Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, tapasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Salbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras tayo amin papagayam. Shoutout manan para karag ti top commenters tayo ada Jasmine Rivera, Florenda Kimpaoy, Leonora Bautista, Two Tired Adventures, kan Imelda Cabang. Kastamat shoutout para kana Ferfer Dolo, Romel Abero, Ana Lorsano, Maricar Rogelio, May Pena, Ray Madulay and Family, Zen Calabias, Marcel Daligis, Cesardo Lacusong, Geraldine Larroco, Adela Vergara, ken kada kay aminen a listeners ken supporters ti unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Agyaman kami kada kayo. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan ara pauluan. Sabali ti saludsod, sabali mat ti sungbat na. Dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Ay, nagloko mo tinday jay nga aso. Ay, nay, talaga gayam anak kagatak. Nasugatak Nay, apa yan nanapuring? Nasugat kayong samat. Wan balasang ko, daytoy lupok tinasugat. Kinagat ti aso, ason sa amot ni suling abak nang atargad di taamyanan. Jay ngay asawa ti baknang mutlaang ani Pablo nga da babae na jay kabangibang a barangay. Pinanawan na mutlaang sa nagsapul iti sa balay, adaim bati na nga adakken ko ana. Nana, ti damdamaga ket apay, anasugat kayo. Ibagbagak laeng abalasan ko, tapno amumot no asino tekin aso ti nakakagat kanyak. Ket atapel kani Mrs. Suling abaknang taga di taamyanan, jay asawa ti baknang mutlaeng ani Pablo, nga ada babae na iti kabangibang a barangay. Pinanawan na ni Suling, idi nakita na di jay a babae, nangisukatan na kenkwana. Nana, awan ti koneksyon na, iti panakakagat yun iti bagbagayo. Ay, tinasayat nana. Mapang kayo ni hospital. Taag pa-injection kayo iti anti-rabies. Apay aya, no jak agpa-injection. Ay kat agwaras ti rabies iti bagiyo aging gay ti utek. Ay apay aya, no agwaras. Kat ipatayo Apay aya, no matayak. Ha? Awa mo ti kabalay ko. Ta insina nakmat ni tatam adoraw. Napanmutan iti sidong ni Maria. Binaybayan na kon. Di man lanasyan kanyak, anya nga ita. Agmay-may sa akon, nakakaase. Nana, sabalin ti bagbagayo. O sige, mapanakon. Apay dagito'y atat tao. Tadida kayat adenggan ti istoryak. Para kanya ket napatag amaamuan da kumamot. Enak man laeng agpa-injeksyonan. O naidaytan kaka. Anyat ipaagas yaw na na. Ay, daytoy man apo nurse. Nay. Nay. Di kaya aglabos
Hindi ipakita kanya kita lupuyo. Hindi kayo mang sulisong. Damdamagamot ngamin ti ipaagas ka o di ipakitak. Day ta lupuyo. Ti ipaagas yaw. Sir. Kinagatnak mo ti aso ti karuba mi ani Mrs. Suling. Diyan ngay bak nang akaruba mi pinanawan nila kay na tanang asaway ti sa balay. Ha? Ay nalukumot ngamin da jay. Ay nausumi ti sa balay da jay. Saan na dyan ti damdamagag? Ti damdamagag, noan niya ti ipaagas yaw. Kano isumot ti bagbagak, sir? Kinagatnak ti aso ni Mrs. Suling akaruba me. Dadya bak na nga pinanawan ti lakay na. Kas kanyak mo dadya nga agmay-may sa kaasi mo. Nana. Ano ti nakapila pasyente? So, tilang saludsud mi, ti song batan niyo. Anya ka di, tinagan niyo. Siyak ni Purita Aterop. Apelido pa ilaang nila kay Kutar Aramatek ta nagkasar kami mo't ore pinanawan nak ka napanitisidong ni Maria. Tilang saludsud ko ti song batan niyo tapno daras. Ibagbagak mo't laang tapno amuyo mo't ti kasasaad ko kas single. Dayjay, saan anatay ti asawak? No dikot pinanawan nak ta napanitid din na ti sa balay. Married kayo, wano single? Makita, di damagam mo't laang. Ibagbaga lang nga rodan, single itan nga madasawak, pinanawanak, tanapan itisidong ni Maria. Nasaysayat siguro da dya babae angam siyak, isungin sukatnak, isung agmay-may sa akon ito'y abiyag. Ay nanagbalin ako. Tilang ibaga, kan damagag tisong batan nyo, tapno malpas ti interview. Kaano pa, anakagat kayo iti asaw? Idi nga na panak na ngalay ti sidak atarong iti katarungan may. Lima ba sa kiti balay da Mrs. Suleng kat kilata sinakbabnak ti aso da. Kinagat na ti lupok. Ay permi nagsakit. Kadyak nam naman anas. Nana, mataktak tayo unay no, ag-istorya kayo. Sige, agtugaw kayo ni Tila Jaban data urayan nyo nga awagan na kayo ni doktor. Kunakman no injeksyonan dak, sir. Kitaan pa ni doktor dahil sugat yo, tapno amuna ti itid na nga agas yo, kanda dumapay, sakbay ti injection yo. Manungay ti bayadak, sir. Maman yun ton, no madamdama. Anya nga oras ngay amaamuak, sir. Dahil ta may sa nurse nga in charge ti makaamoy ti dahil ta. So, mapan kayo, iti sumarunong step, ti panaka-interview yo. Awan nga min ti kwartak, sir. Unay magta na panang parigat yu ti tao. Makatawon lang arudo na nagpilpilak di ta banger tapno makadano naklaan kada kayo. Ita sa bali manen apila. Ang mga ninton nagpa-injeksyonak at sa bali manen na makatawon na pila. Kaanong tupay ngay nagpa-injeksyonak. Matayak to na sir. Jak tupay lang naka-injeksyon. Unay daytan kaka. Ne? Da kayo matmanan ti masabat ko, nanapuring. Aywan, naggapo ako na di ospital. Kas jay mo gayam ti tigtignay da. Nagado apa sikot-sikot apa nang taktak da mo ti tao. Ore kasano ti kasapa magmalmalumkan ijayan. Ta nagado nga ron ti tao. No matmatay ti tao akit matuluyan na namatay. Jak pala na damag. No nagpa-injeksyon kayon, kat nagadumot ton ti naistoryayo nana. Un abalasang ko, ado nga mintisan anasaya at anapasama kay di ospital, ajak magustuhan. Di da kayat adenggan ti ibagak, ti kayat dagat isudalaang ti dengdenggek, unay daytan. Nana, no anya laang ti damaganda, isulaang ti sumbatan nyo. Adawi uyong da, lapdandak din ngagsao, lapdandak ngagistorya. Kaya nagadumot ti banag akayat ko amamuan data nagadumot ti di da magdamagan. Tila ibagbagana. Ay, sige nana. Tani, agdardarasak namin. Jack paila na ibagbaga ti kayat ko. Pinanawan nakmuto ni Rhea. Ay, unay daytan kaka. Nabudbudan mo na tasakam kaka. Kano kinagatnak ti aso ni Mrs. Suling asawa tay baknang anang panaw kenkwana. Tanapan ni ti sidong ti sabali adayag. Luko mo da dya alakay. Asinaw ti nang kagat iti sakam ni Suleng. Ay saan jay aso na. Lima basak ngamen iti ayad ti balayda.
Nagapua, kadapan nagpuro si titarong, iti katarungan may, idi na minsan. Kutkula at asinakbabnak ti aso na. Ay padakmot ni Sulay nga pinanawan ti asawa na. Kinagat na ka di aso iti katarungan. Ay saan aso ni Suleng, edi limaba sa kitayan ti balay na. Kutkula at asinakbabnak jay aso na. Agkakanat tumot kamay. Ay, di ka mo makaawat idaw. Sige, panawan ka. Di nakmot la maawawatan. Gaskay. Unay daytan idaw. Ay, apay akas to, dagito'y atat-tao. Awanan ti makaawat kanya. Kakaasi aklang arudon ta agmay-may sa ako na pinanawan ti asawak. Nangas asawa mo tindagi ti anak ko, isung agmay-may sa akong. Awan pa'y ti mayat amakisao kanya mo't. Unay daytan kaka. Ammom ulitag, awan ti makaawat kanyak. Payaya. No agsasao ak ibagada nga agkakanaatak. Ibagbagak laeng mo ti kasasaad ko iti biyag. Tapno maawatan kun masyan damot kanyak Ngam saan ta masurun damot kanyak. Kasanungay nga muda ti kasasaad ko iti biyag no jak istorya. Damag dadamag. Inton istorya ti sibubukol nga istorya. Mauma damot. Kasla ak bagtit iti pampamayanda. Siyak laeng ti mas asyan iti bagbagik ulitag. Makaumamot nga may nadengdenggan ti ibagbagam. Takasla nadadaal a plaka. Maulit-ulit. Kinsana di tapik ti sungbatam. Agkakanat ka. May sa kayo mo't ulitag. Awan pa'y makaawat kanyak. Awan ti dumngag kanyak. Apay akas ta ti tao. Luwaan niya nga may ti sa lusod kang saritaan. Iso ti into na ram. Mayunay daytan ka. Tapno amum ulitag aday baga kada kayo. Ada ka rin ni kasinsinyo na. Nga ikanak to iti pagpuunak. Dakkel ti na kanyak. Masiguradok dayta. Ngamen pagpuunak iti negosyo. Siyak ngamin iti nang tartaraken iti day di masakit. Nga nanang naging gay tinatay. Kat ururayik dayta akwarta. Tanmad na pagnegosyo. Tapno didak ikaskasta dagiti tattao. Nabayagan dayta akaray. Lipat niyo ang. Sige, sanay. Makaado ka manan. Nandiyak may memorya ti bagbagam iti kinaadula. Ayunay daytaan. Kasano adidaliklikan ni Nana Puring, kat sabali mo't ti sungbat na iti saludsud da kenkwana. Makauma nga raw da kasarsarita. Sabali ti saludsud kenkwana, sabali ti sungbat na. Makaulaw, sapay nakaatindog launay. Mas daawak Anli, tatang. Imbis akasyanda, kaluksaw iti kinadagulit na. Makaskas daaw nga raw. Uray sa dino ti papanan ni Nana Puring, out of topic ngamin. Naita ti kauma ti tao kenkwana. Ang maasyanak kenkwana tatang. Adda jay pan nakaumak. Ngam talaga ang maasyanak kenkwana. Gaputa adu ti manglislisi kenkwana kaasimot. Apay nga may nakasjay. Isu akas jay ni Nana Puring taagmay-may sa ngamin. Agkasapulan iti kasarsarita. Agkasapulan iti importansya wenno ayat ti pada na atao isu akas jay. Isu asaan ang mabannog asu manao. Masikuran ti tao dumngag kenkwana. Un nga rod tatang. Isu nga amin ang makisarita ket lumiklik ta istoryaan namot ida iti nakatatiddog. Ay awan Bisi amin ang atao ita panawag. Nagtilangan chismosa ti istambay dita. Uray dagiti chismosa ket busy da pa yung tatang. Wait, bisi da ngagchismais ka nag-CM iti chismison da. Ay na tatang, awanan ti saan busy wano makumikom. Isu ano agistorya iti nakatatiddog ni Nana Puring, talaga aliklikan dan. Nang runan og dardaras da. Ay, mas daawak Ay, unay datan ka. No siya ket saan ko aliklikan tamaas siya anak kenkwana. Denggeklatan Aging gay ti mauma asumanao.
Adaya pan nakauma na di sumanaaw. No sa balila at tao tikas dya sumanaaw ay naguy-uyan ti dila na. Unay na ikan. Apay, kay may kanito balay po reng. Amom ulitag, agmay sa akon. Iso ang marigatan akmatun itibiyag ko. Awan pa yung timang tulong kanyak. Ay na, ada parikot ko so nga imbayak dito ibalayo ulitag. Nagatidog mo dyan ti magam. Kaya't ko ngamin nga ipaawat ti kasasaad ko ulitag. Tati pagarupon ti tao, kat sinsinan laeng ti parikot a marikriknak. Di daam mo no kasano karigat ti kasasaad ti riknak ulitag. May ipagamaw nawan na ti gagaram. Maringring akaon. Apay ayata kaguradak no masidegak ngagkid daw iti tulong. Gapon sama, takastoy ti kasasaad kun ulitag. Amay sana karigrigat. Ngamurayan niyo, tasyak tumot ti lumungaw, tadagiti tattao, mangidadanas kanya, kat makita dan tumot no asino. Ay, mabanlugak kinta po rin. Ada masapol mo, wanwawan. Panawan kan. Ay, saan pa'y ngamin asimang tutururay ka kwartak? Iso abumulod ako tawanan ti gastuag para iti pagbiag ko ulitag. No, itay pa'y nga imbagam. Itay pa'y anaited kaut kat nagatang bonti kaya't mo agatangan. Nakan mo pa yan, naiturog mo pa yan. Unay daytan kaka. Oo, ang patingga kaladitan. Ang mga nuado manan ti isilpaw mitiday ka. Ay, unay daytan. Kaasimat ni Nana Puring. Way, agsakit ka now. Pinasyarmot dagiti duang anak na. Ngam saan daan nakapagpaot tamaumada itingiwat ni Nana Puring. Ta nakatatidog nga minti bagana tunggal makisaaw. Saan mo't akasapulan dagiti ibagbaganan o daduma. Masikuran, ti kasarsarita na. Napadas ko na ita. Ngam no maminsan tatang, rubeng na amaawatan tayo dayjay nga style na. Ta agduduma nga rudmo ti style ti tao. Ay, makisarita ken kuanan mo siya. Isa liklikak na makita. Talaga nga awanon ti mayat amakisarita ken kuana. Kas jemot nga may, makauma ako na. Inaktuman kit di pasyaran ta kaasimot. Ay, makamutla ang kat panawam. Denggek no anya ti ibagana tatang. Kasapulan na ti liwliwa. Makaliwliwamot, ay, tikas ta kita ti tao. Amuyo tatang, nasingpot ni Nana Puring. Iso naamiris ko, asaan arumbeng alklikan. Denggen tayo latan no nya ti ibagana. Taawanan ti mangipatpatagkan kwa na, iso siguro akas jay. Kayat naayab ka si ti sabali a tao ti adda a marikrik nana. Iti kasta, mabang-aran mo't Iso, asaan ang mabannog asumanao? Alright, daytan kaka. Agyaman nakbalasan ko tay may nakinad kadwa. Nakasingsingput ka. Kasta kumamot adagiti duang anak ko. Ngam saan mo, pagbit dalaeng. Di da kayat adeng ganti ibagak. Iso maladingi tanak launay. Shortcut siguro ti kayat danana. Kayat ko laeng matayib kas ti iliw kun ayat ko kadakwada. Ngam pinanawan dakmet. At least nana, imay da kay kinita. Iso nga adamot ayat da kada kayo. Awan, talaga adi da kun pagan naimbagpay kun ka ata maanusan nakakasarsarita balasang ko. Mom, makaginawa ak maano da kasarsarita. Ngamin nagmaymay sa ako nito'y abiyag. Awanan ti kabalay ko. Insinanak mo ti asawa ng awan gapgapuda. Sige nana, saan kay abumdang nga agistorya? Denggak amin ngay bagayo, tapno mabang-aran kayo. Amangan ngay no panaawan nakmet kas ide. Ay, lipatin yun day nana. Uray no sa nga ektarya pa iti bagayo, denggak. Uray man no agpatpat nagkayo, sumanao.
Denggek ta maawatan kayo nana. Ay nanagsaya at kamuten reya balasang ko. Ore saan ka akap-kapin adala tapatag kumutken ka. Ngamen saan nag-akauma. Gets ko ngaminon ti style yun nana. Kanti kasapulan nyo. Amom reya. Sumangput to. Di urayag akwarta ore kita Kat ibingayang kanto balasang ko. Ha? Ay, saanan nana? Idulin yun to. Tapno adan inutan nyo para iti bagbagiyo. Ngamin, kasla awanan timayat amang tulong kada kayo. Adu day jay. Kat ipatulod da ka nun, amom na sino ti mangtad. Ti kasinsin ko a doktor. Kat ti kasinsin ko nga engineer. Nagsisimpot da. Amuda ngamin ti kasasaan ko. Iso nga ikandak iti pang negosyo. Kayat ka nga ibingayan, tanakasingsingput ka kanyak. Gasto niyong tulatan nana. Mangala kayong tuniti katulong yu. Kan, inegosyo yung agpaiso. Una na, tulungan kayo amang ipatakder iti negosyo yu. Imbes nga ipadawat yu kanyak ti daduma. Ay nabalasan ko'y bagak man latipod nun. Adan iti bangko. Sinubok ka, no kayat mo nga ikan ka. Angem talaga nga ikan ka, nga uray di mo awatan. Ala, makaamu kayo nga ron nana. Uray niya ti mapaspasama kada kayo, siyak to ti tumulong kada kayo nana. Ay na, agyaman unay, balasang ko. Tanumampay ado, ti maumuma kanyak, gapu ti kasya pa nagsasaok. Saan ka na umakanyak? Isu asikan ti kayat kong agbalin akadwa, kabayatan asibibiyagak, tanakasingsingput ka kanyak. Ay unay daytan kaka. Agduduma ti style ti tao. Ada saan na matagtagari, adamot tay sumanao. Na orela mailiklikan di topic. Tinapatag at tinasaya ta kababalin, wano kinaimbag iti pada tao. Ditan papagayam, tinagibusan ti pakasaritaan, anapauluan. Sabali ti saludsod, sabali mag ti sungbat na. Dito'y programa tayo, punay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.